If you have not subscribed as yet, please do so right now. Your subscription is very important for the growth of the channel. Please enjoy. Easy yuhself, man. Wah happen to yuh? Yuh fi easy yuhself and leggo off a mi, mi sick and tired a yuh. Yuh go inna mi phone and see girl, and see girl. My girl nuh deh mi. Yuh a gwaan like yuh a hide nothing. Yuh tek mi fi idiot and it done. Today, today mi a go weh yuh cyaan stop mi. Yo, mi never send yuh. Leggo off a mi. Yo, nuh bodda come gwaan like yuh can come style mi a so, yuh know. Dat mi a come tell yuh, yuh know. And tek time talk inna mother place, yuh know. Yuh nuh lef until mi tell yuh seh fi lef. Yuh hear mi seh? Yuh nuh have no style, yuh know, man. Weh yuh a go? Weh yuh a go go? Who a go feed yuh? Hmm? Yuh cyaan come feel like seh yuh can come disrespect mi. A yuh go inna mi phone, mi never send yuh inna mi phone, my youth. Biggie dat gyal, stop gwaan like yuh nuh have no sense now. Dwayne. Yes, mommy? Wah a gwaan yah so? So, a weh Keisha go wid suitcase? No, a Keisha seh him a go pon him granny go spend 2 day and come back fi weekend. Keisha, yuh mean to God seh mi and yuh deh yah, and yuh a lef and yuh couldn't tell mi seh yuh a go weh? No man, him a, true mi a come back Monday, by Monday mi reach. Yuh couldn't tell mommy seh yuh a go weh? Eh? Yuh couldn't tell mommy seh yuh a go weh? Mommy, she so, she good, man. Yeah. So a dem a style yuh deh pon? Eh? Weh yuh a do here? A dem a style yuh deh pon, who dis yah? Keisha, inna later, man. Eh? Weh yuh a do a mi yard? Wah yuh mean wah mi a do a mi? Mi seh weh yuh a do a mi yard? Look how long mi lef. Oi, wah yuh mean? Don't put yuh hand on mi face. Wah dat supposed to mean? Mi nuh tell yuh seh mi a yuh lef. Weh yuh a do a mi yard? Leggo off a mi. Yuh nuh lef until mi seh yuh lef. Yuh hear mi tell yuh? Leggo off a mi. Yuh hear mi tell yuh? Yuh nuh lef until mi seh wi lef. A dat mi a tell yuh. Tired a yuh. Look how far mi lef. Look how far mi lef from mi yard. And yuh still come find mi. So a dis yuh come up here for? Eh? A dis yuh come up here for, fi come beat mi in front a mi family and mi neighbour dem. Yuh see mi neighbour a chat, yuh come. Yuh know seh nah, no style. Miss Gigi, good evening. Keisha, yuh nuh see seh a good afternoon, a afternoon now. Den so anytime di sun overshadow wi, afternoon, and when di sun gone down so, a evening. So yuh come a tell mi good evening now when a afternoon. A wah happen to yuh? Mek yuh face look so. Miss Gigi, right now my head nuh good. Yuh see my eye? Yuh wicked, evil son come a mi yard. Mi nuh inna nothing wid him. Mi done wid him. Mi cut him off and him won't leave mi alone. Miss Gigi, please, mi a beg yuh. Ask him fi leave mi alone because yuh think him is a saint and yuh think him is Jesus Christ. But Miss Gigi, mi a beg yuh, please, talk to yuh son. Him is evil. Wi last time when yuh lef yah, a yuh and him lef yah seh yuh a go spend time wid grandmother. Now yuh come back and come tell mi seh him lick inna yuh eye. Come here, mek mi see yuh eye. Keisha, Keisha. Hold on. Mommy, a wah happen? Miss Gigi, mi just a come fi warn yuh. Stay right deh so. Mi just a come fi warn yuh. Mek mi see which part yuh seh him lick inna yuh eye. Mek mi see which part him lick inna yuh eye. A really do weh him do yuh eye so? Mommy, Keisha, look pon mi. A do weh him do fi yuh eye so? I mean, so mi coulda really do mi eye so? Yuh son wicked. Mommy, yuh really believe her? Eh? Eh, bwoy, a so mi grow yuh. Mommy, mi nah, Keisha, easy yuhself, man. Do yuh wicked. Bwoy, a so mi grow yuh, bwoy. If yuh touch mi one more time, mi call MOCA pon yuh and tell dem everything weh yuh a do inna da house deh. Cause yuh think yuh go like seh yuh nuh know, yuh know everything. Yuh know seh yuh son evil. Do weh, let mi go. Yuh know seh mi nah, mi a nuh dem type. Mommy, she stab mi, mommy, mommy, she stab mi. Spoon. Spoon, mi just stab him. Mi couldn't tek it no more. Just couldn't tek it no more. Mi stab him inna him back and mi think mi kill him, but mi cyaan stay yah so. Mi nuh know wah mi a go do, mi nuh know who fi go, mi nuh know who fi go to, but mi cyaan stay a mi yard. Nuh worry yuhself, man. Yuh good, man. Yuh can come back and build fi 2 day, yuh know? Sure? Yeah, man. Yuh can come in, man. Dwayne, a wah happen to yuh? Yuh have nothing do yuh jaw. Yuh look so stressed out. A wah do yuh? Mommy, a Keisha, mommy. Keisha? Wah happen to Keisha? Mommy, dis a stabbing yah nah go so, yuh know, mommy. A true yuh nuh even know wah go through mi mind fi do it, do Keisha, mommy, mi a tell yuh. A from yuh a likkle bit a baby so, yuh know. Likkle bit a baby. Mi a pray over yuh. And when mi know seh yuh have sense, mi teach yuh how fi pray. Yuh couldn't lie down inna mi bed 6 o'clock a morning time when yuh a likkle bwoy, yuh know. So how comes yuh now a seh yuh a pree fi do Keisha something? Mommy, but mi cyaan mek, mi a nuh no wimp, mommy, and mi cyaan mek she stab mi and get weh wid dat, mommy. Oi! A man who fight and run away live fi fight a next day. Especially a one woman. Mi teach yuh fi beat woman? No! A nuh, hey! Dwayne, leave all vengeance to God. Yuh might nuh lucky like a Keisha, yuh know. Keisha stab yuh and yuh live. Yuh might a stab Keisha and she dead. Exodus 20 seh, "Thou shall not kill." Mi talk to yuh and mi done. Yuh see, if yuh do Keisha nothing and dem lock yuh up, nuh send call mi, yuh know. Yuh cyaan seh mi never warn yuh. Mi gone. Yuh cyaan, no, no. Mommy, nuh bodda send up yuh blood pressure, mommy, man. Mi done wid yuh. Yuh cyaan seh mi never warn yuh, yuh know. Nuh bodda send up yuh blood pressure. Mi gone. Yuh alright. Mi gone. Normal. Wah yuh seh? Yuh see him which part? See her which part? Next door? Alright, alright, alright. Nuh seh nothing, nuh seh nothing, man. Nuh seh nothing. Alright, look more. Look more. Nuh seh nothing. Respect, respect. Alright. Yes, mommy. Yes, man, mi nuh deh far, man. Mi nuh deh far. Mi deh, mi reach at di post office already. On mi way, mi on mi way now. A just through some likkle hoodlums deh pon di road a gi trouble and police deh out deh and something, so it mek mi, mi a come, man, mi a come, mi a come. Alright. Chantel. Wah gwaan, Keisha? Mi need a big, big favor. Mi cyaan stay a Portland. A wah mi a know? Mi cyaan tell yuh over di phone, but mi inna some trouble wid Dwayne and him family dem, and some bag a people a look fi mi. And mi cyaan stay a Portland. Mi a go dead if mi stay a Portland. Mi need a job. Mi waan see if yuh can line up one job fi mi. So what kinda work yuh want? Nuh haffi be office, nothing. Just line up something fi mi right away weh mi can start. And somewhere weh mi can live. 'Cause mi cyaan stay, if mi stay yah so mi a go dead. Lord God, Keisha, a weh yuh get yuhself inna? Dis nuh sound good. Dis nuh sound good at all. When mi come, mi tell yuh everything. But just know seh mi cyaan stay yah so. Nuh worry yuhself, man. Mi have one bredrin weh have one bar. Him always deh ask mi if mi know no bartender. Mi a go give him yuh number and mek him call yuh. Alright, send mi all a di information. Weh yuh seh him name? Johnson. Alright. Alright, sis, thanks. Mi a wait, yuh know. Yeah, man. Hello, afternoon. I'm trying to reach Keisha. Is this? Yes, this is she. Keisha Clark. Yeah. Question, how old are you though? Because, yuh know, it's a bar work, so we have to ensure seh you're above the, you have to be 18 or older. I'm 24. Immediately, right away, as long as I can, provided that I have somewhere to stay, I can start as soon as possible. All right, wonderful. And depending on where you're traveling from, you know, we have accommodation. It's a two-bedroom apartment, and you have all your privacy and all of that. So you don't have to worry about accommodation, all right? That is perfect, man. Two bedroom? No, man, that is way too good to be true. You serious, sir? All right. Thank you so, so very much. I really appreciate this. Yes. Yes, yes. All right. All right, take care, Mr. Johnson, you said? All right. So just save, mi a go save your number, and you save mine. No, man, a nuh my child, man, a mi neighbor child. Mi nuh have no children, so a just mi alone a go come. All right. Who could it be but you, Lord? Who could it be? Hello? Yes, Mr. Johnson. Thank God, from morning mi a call yuh, yuh know, man. Yeah, man, mi not even did realize seh a fi yuh number yuh a call. Mi think a abandon yuh abandon mi, yuh know, sir, 'cause mi just reach inna Sav now and mi a wait pon yuh fi come pick mi up. Yuh know, mi nuh think mi a go able fi mek it. Weh yuh mean yuh not going to be able to make it? So how mi gonna reach? Yeah, alright. Well, it's hard fi seh, but somebody come fi di job and mi couldn't mek di offer deh pass. Di person did just, dem did just ready. Mi understand, so mi really sorry bout dat. Somebody come fi di work and mi just haffi gi dem. Mi couldn't mek di opportunity pass. You found someone else? How is that possible when I am on my way? I told you I am on my way. So what am I supposed to do now, sir? 'Cause mi already leave mi yard, mi bag and everything, expecting seh mi go have a place fi stay. Mi don't have no money fi... Hello? Chantel, weh yuh deh? Mi deh a mi yard. A wah happen? Long story short, di man weh number weh yuh gi mi fi di work, him just call mi a while ago, tell mi seh di work gone. And mi reach inna Sav, mi nuh have no bus fare, mi nuh have nothing. Yuh nuh have nobody weh yuh coulda call fi assist yuh? Girl, mi stranded inna Sav bus park right now. Mi nuh know nobody else weh mi can call. Mi nuh know wah mi a go do bout work. Mi nuh know wah mi a go do because mi cyaan go back. Yuh know seh mi cyaan go back a Portland because a di situation. Wah mi a go do? Nuh worry bout work. Tek one taxi and come a Negril. Mi wi come meet yuh. Mi nuh have no money fi tek no taxi. So yuh cyaan jump a one taxi and come fi mi? Dat nah go mek no sense if mi tek one taxi from Negril come a Sav and den come back a Negril. Just tek one taxi and tell dem seh fi carry yuh a Negril and lef yuh a di Cash Pot shop right outa Namprel Road. Mi wi pay yuh fare. Alright, mi a go try see wah mi can do. 'Cause mi nuh know nobody over here. Alright, mi call yuh back. Sir, wah happen? Yuh crazy? I am so sorry, sorry. Yuh know seh mi never see yuh. Sorry, man, sorry, sorry. Honestly, mi never see yuh. Yuh alright? No, yeah. Mi nuh know. Mi lost. Mi supposed to meet mi friend a Negril, but mi nuh know how mi a go reach because mi stranded right yah so right now. A nuh Negril mi did a go still, but yuh see, because mi nearly bounce yuh. Mek mi carry yuh go a Negril, man. A simple one, two, three dat. Sure? Simple ting dat, man. Mi nuh waan tek yuh outta yuh way, yuh know. No, man, dat good. Alright, as long as yuh sure. Alright. Carry him go inna di trunk. It's always good to help somebody in need, yuh know weh mi a seh? 'Cause mi not even did have di fare, so yuh really save mi a while ago. Yeah, man, so mi hope fi see yuh again. Mi highly doubt dat, but anything is possible. Alright, alright. So tek care, alright? Alright. Richard. Yeah, man. Oh, yuh bag. Oh, yuh bag. Alright. God, look like yuh reach safe. Please, nuh, so mi ride it, man. Can put yuh bag over here, so. Di likkle place nice and neat though, Chantel. Thanks. Bwoy, yuh can come siddung pon di bed, yuh know. Feel at home, man. Mi a friend long time, yuh know, girl. Come pon di bed, man. Come pon di bed. Mi a go talk right yah so. But mi cyaan tek a blouse yah, yuh know, yuh know seh one a di button dem pop off. Mi nuh know wah mek yuh inna so much clothes. Mi a tek off, mi a tek off a blouse yah 'cause di button pop off. Time hot, man. Tek off so much clothes. Mi nuh have on no suntan, so mi haffi cover up mi skin. Yuh see mi come meet yuh out di road, yuh know, seh di sun hot. So wah gwaan now? Mi know dat yuh dying fi hear, yuh know. Bwoy, oh bwoy, siddung, mi tell yuh. So? Mi nuh know seh a so di way it turn. Right now, mi inna one deep, deep hole sake a him. Mi life, everything just, mi plans, mi future just smash up. When mi and him just start deal and him mek mi move in, mi think a did one bed a rose mi a go into. Mi think mi life a go start get better. And fi a while, it did alright, yuh know. Mi a eat, mi a live good, mi a put on weight. But then, So wah really di problem? Wah happen? Cause unu fi fight till it reach so far. Chantel, mi a break it down so yuh can understand weh mi go through wid dis a man yah, 'cause mi nuh want yuh look pon mi different. Mi nuh want yuh think mi wicked and evil and contentious. Yuh understand mi? It's been a while mi a fight fi come outta dis wid dis man. Him tek mi turn mi inna one piece a mascot. Everybody a laugh offa mi inna di community. Him lay down everywhere wid everybody. Him nuh have no type. And if mi talk to him bout it, a straight lick inna mi face, buss up mi mouth. Di likkle neighbour, mi neighbour son, yuh know. Him see mi a talk to him and reason wid di likkle bwoy and come thump mi inna mi face and beat mi up wicked. Everybody a laugh offa mi. And mi go talk to him mother bout it, and she go tell mi seh, oh, a mi a fast wid her son and her son nah do dem sitten deh. And before mi mek him put him hand pon mi again, mi mark a X. So dat was di last time. So mi tek di scissors and stab him. I don't know which part di stab land. Shh! Tek time. Yuh stab him? Yeah, mi stab him. A only way dat mi coulda get weh. Hold on. Shh. Him nuh dead? If him did dead, mi deh inna better situation right now. Di man determined fi find mi. And when him find mi, yuh know how dat go. A kill him a go kill mi dis time. So mi haffi lef outta Portland. A trouble dat, yuh know. But it's a lucky ting yuh have mi fi call as a friend. 'Cause if yuh never lef from deh so, and dat bwoy see yuh, yuh is a dead meat. Right now, mi need fi figure out wah mi a go do. 'Cause mi deh here so, di man call mi, tell mi fi come. promise mi di work, and him go tell mi seh him find somebody better. Dat real? A what kinda man dat deh yuh set mi up pon? So yuh know him? Wah yuh mean if mi know him? Keisha, yuh know mi nah style yuh. Mi know di man. Dat's why mi ask him fi di job fi yuh. Di man tell mi seh him a leave di space fi yuh because him have di vacancy deh. And mi cyaan believe seh yuh call di man and di man tell yuh seh somebody else get di job. Yuh see dutty Johnny? Johnny nuh easy, yuh know. Mi cyaan believe seh him do dat, yuh know. Feel free fi use anything inna mi house. My house is your house. Wi a sister, wi a friend. Friend like dat. Yuh understand? Appreciate it, man. Yeah, man. So, anything yuh want, just use it. Eh? Mi nah go deh here long. So it's just probably just a week or two till mi can get back on mi feet. Whole heap a job deh yah. Yuh can walk and ask. Whole heap a place want people. Whole heap a job deh anyway. Just walk and ask inna any business place. Yuh understand? Maybe yuh get one weh nuh suitable fi yuh, but yuh can go and do it until yuh get di one weh yuh want. Yuh understand? So tomorrow now, bright and early, mi just go inna di town, put on something nice, go inna di town and just try get one decent job. Well, not too decent, 'cause mi nah go can, like seh mi a beg, mi haffi go beg a job right now, 'cause mi cyaan use mi real name or nothing like dat. Mi understand, but nuh worry yuhself. Bwoy, mi sister, mi thank yuh fi help mi out, because if a never yuh, mi nuh know wah mi woulda do. Mi woulda probably dead right now. Nuh worry yuhself. Di way mi and yuh a friend, mi tek yuh fi sister. Yuh understand? So even if yuh don't get no job fi now, mi still can support yuh, 'cause what is mine is yours. Mi cyaan have yuh like no stranger side a mi, even though mi and yuh a nuh blood sister, yuh know. But wi a sister call it so. Yuh understand? 'Cause di way wi a friend. And guess what? Yuh see, anywhere inna di town yuh walk, nuh tell nobody bout mi and yuh a friend, yuh know. Although wi a friend fi years, yuh know. Tell dem seh mi and yuh a sister, although wi a friend. What is mine is yours. Yuh understand? Nuh worry yuhself, man. Nuh bother cry. Bother cry. Yuh hear? Nuh bother cry. Mi and yuh a friend, sister fi life. Mi understand how yuh feel. So mi cyaan tell yuh fi nuh cry. Dat bwoy is a wicked bwoy. Mi nah seh yuh shoulda kill him, yuh know, 'cause mi nuh stay so. Mi glad him nuh dead, but di happiest ting, yuh run weh gone, so him nuh get fi kill yuh. Dat a di ting. God a go help yuh. God a go help yuh, and mi deh yah fi yuh same way, yuh hear? Don't give up. Don't give up, yuh hear? Don't give up. Yuh will mek it inna life. Yuh haffi get a job. Yuh will get a job. Yuh understand? Nuh worry yuhself, man. Yuh hungry? Yuh did eat nothing before yuh come? Yuh never eat anything? Alright, mi understand. Mi know dem smile tears deh, yuh know, but mi have something weh yuh can go eat. Alright, so mi go tek a shower. Yeah, man, di bathroom deh round there, so on di left. As yuh go straight down, yuh just tek a left and just hold a fresh and fresh up yuhself and change yuh clothes and everything. And a yuh dat again and eat something. Mi deh yah fi yuh same way, seen? Alright, sis. Alright, cool. Hey, look so. Mi search all over inna di town. Cyaan find no work. Mi go inna di bar, restaurant, di motel dem, di hotel dem, all church mi reach, yuh know. Everywhere mi go, mi just cyaan find no work. Mi nuh know wah mi a go do. Don't worry yuhself, man. Mi know seh yuh walk up and down 'cause yuh look tired. Nuh worry yuhself bout dat. Something else will come up. Yuh understand? Nuh bother siddung and fret bout it. Just gwaan inside and find something fi eat and relax. My place is your place. Yuh will get something, man. Nuh worry yuhself bout it. A whole heap a people walk up and down how much time and dem nuh get nothing, but dem nuh give up. Yuh know seh mi done have yuh back already. Mi and yuh a friend, yuh know, like a big sister. Just gwaan in and relax. Yuh understand? Try again tomorrow. Alright, no problem. Yuh will get something, man. Nuh stress out yuhself over work. Yuh soon get work. Yuh a go get work so till yuh can't even manage it. A tired so till. A dat mi just a go seh, yuh must tired, di gone from how much o'clock last night. And now a almost 7. Mi know seh mi tired, yuh know, but what can I do? Mi haffi work. Mi haffi work. And mi haffi work very hard to fi get weh mi want. Mi cyaan siddung. Internet bills haffi pay, light bill, water rate, plus rent haffi pay. Yuh see, like how yuh deh pon phone, well relax, watch TV, yuh understand, cock up yuh foot and lie down inna bed and dem supm deh, mi cyaan afford fi do dat. Mi nuh have dem deh luxury deh. Mi haffi work very hard fi weh mi want. And remember seh a 2 weeks yuh tell mi seh yuh come fi stay, yuh know. Now wi gone to 3 weeks. Yuh haffi go do supm fi back up and help mi pay some a di bills dem. A nuh run mi a run out yah, yuh know. Cause mi know how it sticky and it hard. But it hard pon mi too. Remember seh mi have three pickney. Three a dem a Portland, and mi haffi work hard fi send up money go give dem. Yuh understand? Mi haffi play my part too wid my yute dem. Nuh badda feel no way, yuh know. Nuh feel no way, because mi nah go run yuh out pon di street. Chantel, yuh know seh mi go inna a town and mi go hunt fi job like crazy. So everywhere it go, everywhere mi go, it come like seh Maka a juk mi, and it's like yuh nuh see dat di man, mi stab di man. And yuh know how powerful fi him family is. So mi nuh know who know mi, who a look fi mi, and mi cannot go through di right channel dem, and that's why this is so hard fi mi. Guess what? Since yuh nah get through a day, mi work a night, yuh wi get through a night. Yuh understand mi? So if yuh need to work wid mi, mi can mek yuh work a night, if yuh interested. Of course mi interested. Look how long yuh shoulda nuh talk to mi bout dis. Mi think a work yuh never waan mi come work wid yuh or work side a yuh or whatever, cause yuh know some people nuh waan live and work wid di same people dem. So mi think a one case like dat. So kinda, which part yuh work? Mi work pon di bridge. Di bridge? Yes, di bridge. Yuh know bridge? Mi work pon di bridge, like back road a Portmore. So, what kinda requirements yuh need fi work deh so? Mi well certified. Mi have bachelor degree inna it. But mi nuh have no bachelor degree. What kinda requirements mi a go need? Mi need something weh mi can just start right away, man. Girl, don't worry bout dat. Practice become perfect. Hold it. Tek it. A condom? How? Chantel, weh yuh work? So wah happen? A wah? Look like yuh hear something new. Mek mi tell yuh something. I am a certified whore. Oldest profession in di book. Yuh understand? A it give mi everything weh yuh see in here so. If mi never do dat deh kinda job deh, mi wouldn't have somewhere fi when yuh call mi. Eh? Yuh inna yuh problem, yuh know, memba. When yuh call mi, mi wouldn't have nowhere fi mek yuh come stay. Weh yuh da stay? Chantel, I am not judging you, yuh know. Mi just surprised, that's all. Honestly, mi just never pick yuh fi be somebody weh so brave fi do dat deh kinda work deh. And mi nuh brave enough fi do dat deh work deh. Oi, hold on. Mi haffi do weh mi a do. Yuh understand? Remember seh mi have di pickney dem. It is what it is. Yuh understand? Mi cyaan live scot-free. No love nuh deh again. I have to do what I have to do to get what I want. Yuh understand? But nuh worry bout it. It nuh hard, yuh know. Easy. A nuh no hard work. Yuh nah go pon no site go lift no block. A nuh nothing, a easy thing. Yuh understand mi? So yuh can come wid mi tonight if yuh want. Remember seh, yuh know, yuh and yuh man couldn't gree, yuh know, that's why wah happen between yuh and him mek yuh end up yah so, yuh know. Yuh see wah happen between yuh and him? Look into it. Mi live by miself, but mi cyaan keep mi yute dem wid mi, cause if dem deh round mi, who mi haffi go lef dem wid now? Nobody. Di come when mi go lef dem alone inna house gone pon road, police come lock mi up, cause yuh see my next door neighbour? Dem inquisitive. And when yuh lef yuh pickney inna house gone a road, bout mi gone pon bridge, people wi call police pon mi when mi come back and nuh see pickney dem. So di best thing mi haffi do is send dem a Portland. Mek dem stay which part dem deh, dem safe. All mi do when mi work and collect mi money, mi send up some go gi dem and use di rest pay mi bills. Else yuh couldn't deh yah so. Mother out a door nuh have nowhere when yuh call mi. Weh yuh woulda go? Wah woulda happen to yuh? Mi understand weh yuh haffi do fi survive yah, sis. Just di most mi can do is come and see how it work. 'Cause if nothing else nuh out deh, den God please forgive mi. Girl, cheer up yuhself. Weh yuh a worry bout? All yuh haffi do is just protect yuhself and yuh good to go. Hold dis. Mi a go hold a bathe and den mi come back and sleep. Just wake mi up by 5 o'clock. We get ready by 7. Yeah? Alright. Okay. Turn round. Keisha, weh mi tell yuh seh wi deh go? Road. Wi a go do road tonight. Yuh cyaan wear dem type a supm yah and go do road, girl. Yes, yes, mi nah, well, mi nah see nothing wrong wid it, mi nah see nothing. But yuh a chat bout, hold on, hold on deh. Hold on deh, Keisha. Look how yuh body look good. Yuh body nice and sexy. Yuh just want some nice hot clothes fi put on when yuh a do road, girl. Yuh haffi hot out so di good man dem wid di good up money see yuh. Yuh cyaan wear any and anything go out deh so, because dem wi pass yuh. All when yuh sexy, dem pass yuh and gone look fi di gyal dem inna di hot clothes. Yuh want mi lend yuh supm? No, mi nuh want wear, better mi nuh go no wedding. No, no, no. Mi and yuh a go go. Nothing nuh do dis still, yuh know. It nuh look too bad, 'cause seh a name brand Adidas, but guess what, it too long. Yuh coulda all just draw it up dat way yah. Yuh see it? Yuh know, mek it look short. Dat nuh look good, though. But yuh nuh haffi do it so still. Just pull it side. Pull it. Shantay! Open dis side, girl. Yuh look more hot so. Watch out. Yuh look better. Turn round. Watch it. Girl, yuh look better now. Yuh look better now. But next time yuh put on one print or supm. Yuh done dress already? Yuh done? Yuh ready? Alright then. Mi soon come. Mi just a put on likkle fandangles and come. Alright, mi hear like taxi come, so mi a go down. A who dat girl deh? A one a mi friend, she name Keisha, she come from Portland. Yuh know her? No, mi nuh know her, mi just concern. Mi nah mek she keep mi out a business. No, she nuh stay so. A money making night tonight. Everybody have dem client. A wah happen to yuh? Well, mi a mek di most money. Gi mi likkle way deh. So yuh mek nothing since yuh come out here? How long since yuh out here? Mi deh out a good while now. So nothing nah gwaan? No. Girl, a money night tonight. Well, yuh haffi mek some real money, sick money, mad money. Well, everybody haffi mek dem own a money, so mi gone back out here so. Wah gwaan a while ago? Nothing. Yuh sure? A mi friend weh deh pon di road long time, street girl just like mi. Yuh soon get used to it, man. A whole heap a dem, yuh know, which a she always come out here early, a night time. But true she a look pon mi, I wonder if mi do her something or she know mi from somewhere. No, she nuh know yuh. She nuh know yuh, man. She nuh know yuh. She just waan know a who dat, if yuh a mi sister or who. Yuh understand? So mi just seh a mi friend from long time. A nuh nothing dat. Normal. Yeah, just, but yuh haffi lively up yuhself, yuh know, yuh cyaan look so boring pon di roadside, yuh know. Cheer up yuhself, man. Keisha, yuh need fi know di ropes. Yuh understand? Yuh haffi mek sure seh yuh have yuh likkle pouch wid yuh, yuh know? Yuh know dem clutch purse deh? Carry one a dem clutch purse deh wid yuh, wid everything in deh. Yuh need yuh protection. Mi a show yuh something. And nuh badda come pon di roadside come use yuh mouth, yuh know, 'cause di gyal dem out yah serious. Everybody out yah so have dem own thing. Yuh cyaan done wid one man like one 15 minutes, no longer than dat, and collect yuh money straight. Yuh haffi have Yuh wipes. Wi nuh lef wi wipes. Yuh need yuh wipes and yuh have yuh likkle soap and yuh likkle something dem inna yuh bag and one likkle rag. Yuh understand? Yeah, yuh can carry one extra panty wid yuh too. Yuh understand weh mi mean? Yeah. And mek sure seh yuh collect. But mek mi tell yuh something. Yuh see young bwoy dem, yuh see when yuh gi dem it, dem gwaan like dem waan bad yuh up and nuh waan gi yuh no money. And a dem waan stay longer than everybody else. Yuh understand? So yuh a hear mi? Mek sure seh yuh have yuh condom. Yuh see it? Mek sure seh yuh have yuh condom. Cause di young bwoy dem a gwaan like dem waan live in deh and nuh waan come out like a crab. And mi nuh inna dat. A 15 minutes, no more than dat. Yuh see, if dem waan go over 15 minutes, a more money. Don't leave yuh condom. Yuh understand? Yeah. And yuh see di likkle young bwoy dem, a dem waan stay long and dem nuh waan pay money. Dem wi all waan do it and gi yuh money and tek it back. Mi nuh inna dat. Yuh haffi defend yuhself, girl. A money making ting dis. Yuh nuh come out yah fi lay lay and gi weh nothing fi free. It's not for free. So how much yuh charge dem fi do weh dem waan do? It depends pon who. Yuh can charge dem one three five. Yeah. But if yuh see a di top a class man dem weh have dem money, a more money wi seh. Wah gwaan, nothing a gwaan fi yuh? So? Girl, nuh watch dis, nuh watch dis, nuh watch dis. A work mi a work, a work mi come fi work. Yuh know, sister, mi charge di bwoy three five and di bwoy tell mi bout four. A 5 grand mi get from him. Yeah. Mi nah joke. Yuh too lie. Mi too lie? A yuh too fool. Yuh cyaan. What? And him look so? Mi too lie, yuh too fool. Yuh cyaan siddung out yah so and deh gwaan like a seh yuh a no tourist or yuh a virgin, girl. Get up offa yuh foot and talk wid yuh mouth. If dem nuh ask yuh fi any business, yuh seh it to dem, any business, and money yuh come fi look or what? Big fat Benz mi drive out, yeah. Party a gwaan, mi find out. About 1,000 bike a ride out all day. Yeah, party, party all night, yeah. People feeling alright. Girls dem dancing till the morning light. Wah gwaan, Keisha? Mi deh yah, yuh know, any business? No, man. A who she? A mi friend, yuh like her, she name Keisha. Hey, man, hook mi up on her now. Alright. Keisha, rope in. Friend seh him like yuh, yuh know. Him name Joseph. A mi long time client. Him waan talk to yuh. Can gwaan over deh so go talk to her now. Big up yuhself, but memba seh yuh have something fi gi mi out a it, yuh know. Yeah, yeah, man. So how much yuh charge, mi friend? Only 35. 35 dollar? 35,000. Only 35,000. Chantel, mi gi yuh a minute. What happen? Oh, okay, now. 35,000 fi what? A 35,000 she charge yuh? Yeah. She new, man, a new kids on the block, a rookie. Mi go talk to her. Keisha. A what kind a big money dem deh a charge di man? Did I tell mi fi charge dem? Mi tell yuh seh if dem look like dem up to date and have money like dat, yuh charge dem big money. Dem man nuh carry dem deh heap a money deh. But mi nuh waan fi a do wid three, four man inna one night. No, sir. Stop yuh noise. Yuh just come. Mi understand, but yuh need fi get used to it. Yuh haffi charge money to di man dem weh nuh have it like dat, like three five or $2,000 if it possible. Mi seh di man dem weh look up to date, yuh charge dem bigger money. Weh yuh a deal wid? Look pon dat deh man deh. Nuh look over deh, cause mi nuh want him know seh wi a talk bout him. Dem deh kinda man deh, yuh just sorry fi dem and charge dem one likkle bit a money. And look all ting too. Hold on deh. Look here, yuh cyaan watch his stinkness. A di money wi a watch. Weh yuh seh? Hold up yuh hand and high five and do like a nuh him wi a talk. Just collect him money and run him. When yuh done, yuh go home. After yuh done wid him, yuh just bathe. Weh yuh seh bout it? Yeah, anytime dem nuh smell good, why mek yuh think mi carry wipes? Eh? Mi nuh want dem send pon mi, cause mi haffi deal wid other man fi di rest a di night. A wah happen to yuh? Alright, alright, alright. So gwaan over deh to him and tek off some a him money. A wah happen to yuh, girl? Yuh come out yah, yuh not even mek dollar from night. A wah happen to yuh, man? Alright. Just act like yuh used to deh from a long time, as yuh used to. Chantel, A wah happen? A weh yuh find da gyal deh from? Yuh nuh realize seh she a tek weh all a wi client dem? One time a did yuh, and then mi, yuh and then mi, but a pure she dem a go to. Smell yah. Mi mouth stink like a dog, mi cyaan get nothing fi eat. Yuh believe seh a dat she come yah do? Tek weh wi client dem? Yuh nuh see dat? Feel if yuh vagina nuh feel different. Feel like cobweb a tek it. Alright. Bwoy, yuh know seh a true. But yuh see, true a mi friend, mi need pree out still, yuh know. Yuh know seh mi need fi talk to her though. Wah yuh doing here so? I should be asking you the same question. What are you doing here? Mi nuh want a fruits yuh come fi buy round here so, so wah yuh mean, what am I doing here? Yuh know what I'm doing here. I never expected to see you here. That's why you're here, to judge me? Come on, sit down and let we talk. Chantel, let's go. Alright. All right, let's start from the top, Keisha. You don't have to pretend like you want to have a conversation with me. All my customers, they just come and get what they want and that's it. You don't have to pretend like you're interested in getting to know me. It's not, it's fine. All right. You know, I was just browsing. I mean, I have my little issue at home and mi just seh, let me just drive out. I wasn't planning on doing anything. I was just passing and I saw you and mi just happened to just pull over. So you're not here to purchase anything? No, as mi seh, I just pass, mi a pass, mi see you and mi seh mi stop because from the last time mi drop you off, I haven't seen you again. That's weird. Why you keep being so nice to me? Well, I'm not tooting my own horn, but I am genuinely a nice person, so you're just one of those lucky person that is receiving my kindness. And I mean, I feel like it's a, I wouldn't say a coincidence, but you see, meeting Asav nearly bounce you, and then we meet up tonight again. You know, so maybe a destiny. I'm not the sweet, innocent type of girl that you think I am, you know. I've done things, things that I wish I could take back. I'm not going to judge you, as I say. We all have done things that we are not proud of. You know what I mean? So I'm not gonna judge you. But I mean, how you just end up in Sav, all the way from Portland? Yuh have a few minutes? Yeah, man. Wah yuh a talk bout, man? Mi nuh inna no rush. Yuh have a hour? Yeah, man. As mi seh, mi nuh inna no rush. Easy yuhself, man. And yuh fi easy yuhself and leggo off a mi, sick and tired a yuh. Yuh go inna mi phone and see girl, and see girl. My girl nuh deh, man. Yuh a gwaan like yuh a hide nothing. Tek mi fi idiot and it done. Today, today mi a go weh. Yuh cyaan stop mi. Leggo off a mi. Yo, nuh bodda come gwaan like yuh can style mi a seh, yuh know. Dat mi a come tell yuh, yuh know. And tek time talk inna mi mother place, yuh know. Yuh nuh lef until mi tell yuh seh lef. Yuh hear mi seh? Yuh nuh have no style, yuh know, man. Weh yuh a go? Weh yuh a go? Who a go feed yuh? Hmm? Yuh cyaan come feel like seh yuh can come disrespect mi. And yuh go inna mi phone, mi never send yuh inna mi phone, my youth. That was the day that we met in Sav. I was trying to get to my friend, which I still owe you for, by the way. You saved my life that day. Wow, that's quite a story. But, as mi seh, things do happen. And we just have to just mek di right choice and live wid di decisions dem we mek. But I think mi tek up too as much a yuh time already. Let mi pay yuh for yuh time. No, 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 don't even take out no money right now. Don't do that. This is not transactional. I really needed that. I really needed this to just talk and get things off of my mind. So, thank you. All right. So, hope to see you again, all right? Yeah, man. Bad things gwaan last night, man. Nuh mek no money. What, girl? Supposed to mek whole heap a money last night. Yuh see it and yuh never waan go. Yuh see it, it worthwhile. I put that towards the rent. All right. And this fi, you know, just tek that fi yuhself. All right. Yuh know seh mi see one likkle place inna Sav weh mi woulda rent out, but mi a wonder if dat too far. Yuh know, fi come back and forth every day. Yuh lick di nail pon di head. Di time yuh a go waste money fi go all di way a Sav and den come back a Negril, den go pon di bridge, go back a Sav, come back again a Negril. No, girl. No money yuh waan fi save. Eh? Yeah. Yuh cyaan do dat. Dat a waste a money. Better yuh just stay a Negril and get a room inna Negril yah so. So it closer. Cause di bridge just right up deh so when wi go a night time. Even though things a gwaan right now, yuh know, mi nuh waan do dis all a mi life. Mi nuh waan fi haffi a look over mi shoulder all a mi life. Mi waan get to a point weh mi comfortable and mi settle down and mi settle in. So mi feel like, yuh know, outside a Negril woulda be best fi mi. Dat is it. Like, tonight, mi just gwaan go and mek some money. Mi feel like tonight is a money night again. So mi just gwaan go and try mi luck, it a work fi mi from wi deh. But mi nah go do dis fi much longer. Mi a go go pon mi own now. Rent a place outside a Negril. Cyaan, mi just nuh like dat fast life sitten yah. Some night it fast, some night it slow, but mi waan settle. Mi nuh plan fi do dis fi di rest a mi life either. Mi never seh yuh plan fi do it fi rest. So mi nah go believe seh yuh plan fi do it fi di rest a yuh life. But at di end a di day, a money wi a try mek because wi need stuff, wi need things, wi have bill fi pay and everything. Yuh understand? Different from dat, wi have a lot a things fi do. One more thing. Mi see yuh go wid one man inna one car. Yuh know him? Weh yuh know him from? How yuh just see man and gone wid dem so? A nuh so dis come down, yuh know. Dem kinda work yah nuh work dem way deh. Man wi go wid yuh and do yuh things, and nobody nuh see yuh back again. Yuh cyaan just do dat. When mi go wid man and weh yuh a talk bout? Mi nuh see yuh go inna one car and go wid man? Man come pick yuh up. Eh? That is not where you think it was. You nuh recognize the vehicle? A di same man weh bring mi from Sav. When yuh lick mi down a Sav and bring mi come. Mi nuh waan look at people face, yuh know. He's a good man. And a front him come by. A look him come look and see if mi alright. Him like mi. A man yuh come fi look, fi fall in love wid, or a money yuh come fi mek? Mi just know seh mi like him. Cause di man not even ask mi fi no sex. Him nuh want no sex. Him nuh put no argument towards mi. Him is such a cool gentleman. So yuh nuh know weh yuh a talk bout in terms a dat. Yuh nuh know seh a so some man come down. Him nuh haffi ask yuh fi sex fi his first time. And yuh look like yuh gone way, way deep, deep down inna in love ting. No, mi nuh inna dat. A money mi deh yah so fi mek. Yuh know wah, mek wi come offa dat. Mi a go go a Portland. Cause mi have mi pickney dem fi go look fah. Yuh know mi haffi carry up money go gi dem sometime and send mi send up it. Yuh understand? So, yuh can stay and den sort out di place, clean up here and so. Mi haffi go check dem. Alright, like how yuh a go a Portland? When yuh give mi dis, mi just drop it off fi mi. And tell her seh mi go get one phone, one good phone, and call her. Cause mi change mi number. $4,000 fi gi yuh mother, right? Dat yuh gi mi? Yeah. Alright. Anyway, mi haffi leave now because yuh know di journey. It nuh pretty. So only a mi alone a go tonight? Yuh alone can go pon di road, girl. Yuh nuh get used to it. Yuh know seh yuh a get client. Yuh tek weh fi mi client, mi friend dem client, everybody client. It come like a yuh alone a mek di money. Wi nah mek none. Don't seh dat, man. Don't seh dat, cause yuh nuh see seh yuh have money fi count out and mi nuh have none. No money at all yuh nuh mek last night? Mi nuh mek none, girl. Every man weh mi go to, a yuh dem draw from. Mi nuh understand and no, a wah dis? Yuh know wah, mi nuh waan talk bout it. Mi a go look fi mi pickney dem. Likkle more. Alright. Miss Gigi! Miss Gigi! A who dat a call mi? A Chantel. Good evening. Wah gwaan, Chantel? A long time no see yuh. Mi deh yah, man. Yuh have no dog over deh? No, sir. Yuh sure seh yuh nuh have no dog? Even if mi have no dog, him nuh have no teeth a so-so gum. Mi and dog a nuh friend, a dat mi waan hear. Dwayne deh here? No, him gone out a road. Him soon come back. But mi waan talk to him, man, before mi go. Yeah, see Dwayne a come deh. Oh. Dwayne! A yuh mi did come check, yuh know, mi have something fi talk to yuh bout off di air. Alright. Thanks, yuh hear, Miss Gigi? Alright. And mi glad fi see yuh too, yuh know. Mi glad fi see yuh too. Take care of yuhself, yuh hear? Yeah, man, but why di heap a mud? Alright. Yeah. Later. Dwayne, a one likkle information mi come gi yuh. Mi hear seh yuh get stab. And di other day mi deh pass a go bout mi business inna one taxi. And mi see Keisha, yuh woman, weh stab yuh, pon di bridge a Negril deh sell front. Chantel, thank yuh fi tell mi. Yuh welcome, man. Dat gyal deh nearly kill mi, yuh know. Kill mi, stab mi inna mi back, almost kill mi. So a weh yuh and her really have? Cause now mi nuh get fi get dat deh story deh. Mi only hear seh yuh get stab. A wicked gyal dat. Mi and di gyal nuh have nothing. A tell mi tell him seh mi and him lef, and him stab mi. Because a nasty, di gyal deh nasty, yuh see. Mi nah tarry, yuh know. Mi haffi go lef now. Mi just did come fi mek yuh know. But a down pon di bridge a Negril she deh. She deh pon di bridge. Nuh worry yuhself, man. Thank yuh fi tell mi, yuh see. Thank yuh fi tell mi. Cyaan believe seh, yo, a wicked gyal dat deh. Alright. Yuh hear mi a tell yuh? Alright. Nasty, wicked gyal. Alright. Wicked, nasty gyal. afternoon, sir. I'm here to report my sister is missing. And my mother was supposed to come, but she couldn't make it because she didn't feel so good. Okay, your sister missing? Yes, sir. How long now? Maybe a week now. A week? Oh, 1 week? Yes, sir. Okay. All right, so what's your sister's name? Keisha Wilson. Keisha Wilson? Yes. Okay. How old is she? 23 years old. 23? Yes, sir. So, let mi ask yuh something. Where was the last known address? Where was she or stuff? Yuh have any idea? She went fi Negril to do some work. Some work in Negril? Yes, sir. Okay. All right, yuh have any associates, anybody, anything? I mean, any leads or anything like that, who she was to be with, anything? She was hiding. Just calm down. Calm down. I know you're nervous and you're probably, I know how you feel, but I know this take time and I understand, but just relax and talk to me, all right? Yes, sir. All right, I know how you feel, 'cause I've been through these cases a lot of times, all right? Just go ahead for me. She was trying to get away from her boyfriend because he was stalking her. What's his name? Dwayne. Dwayne? Yes. Yuh have any last name? Just Dwayne, yuh know, or that? Just Dwayne. Just Dwayne. All right. Okay. This is, yeah. Just take. All right. Taking the particulars here, right? We have to go through it and so. But that has been a long time, so we're gonna have to deal with it as soon as possible. This is very serious. All right. 1 week. Yes, sir. Nothing. Nothing. All right. No problem. All right, so we will get to the bottom of it, all right? Yes, sir. By the way, I didn't get your name. What is your name? Marsha Wilson. Marsha? Yes, sir. Okay. All right, Marsha. Wilson? Yes, sir. I need a contact number for you. 213-4849. Okay. All right. Just relax, and you know, we'll get on it. This is very serious. This might sound morbid, but guess what? You see, next time you come into the station, I'm just gonna ask you to just properly attire. All right? Okay, sir. All right. All right, guys. I have a special case about you. Special case. I mean, this one is big, right? I put two of you guys on it 'cause I know you are the best. The best in the business. All right? Brown and Parks, I'm gonna assign you to a case where there's a missing girl, okay? It's a case that this is baffling us, but I know you guys can do it. All right? So, hear what happen now. Parks, I'm gonna send you undercover. All right? I'm gonna send you to an area. I'm gonna give you all the particulars. Right. Just, all right. The main suspect of this case here is her boyfriend. All right? It's not easy to catch. But with you, I know he's gonna fall for it. I know when you go undercover, I know how it is. All right? Piece of cake for you. All right, I tell you. What I'm gonna plan for you to do, I'm gonna have you around as a tourist. You're gonna go around there and pretend like, you know, you're looking house and stuff. That is where he comes in. Get close, and then you are gonna get close to him. Okay. Right. So, what are the particulars pon the female? All right, she's 23 years old and she has been missing. All right? And as I said before, the main suspect is her boyfriend. All right? From all information that we gather. That is where you guys gonna deal with that, all right? All right, so let me see if I understand clearly what you're saying, Soup. So, I am going to go in the community and find out if anybody have any information. And then Parks is going to pose as a tourist and, you know, get close to your boyfriend. Right. And to see if she can get any information, right? Right. From what I get about him, that part will be easy when him see her. All right? All right, sound good. Yes, man. All right. All you have to do is just put on that nice British accent you have. Okay. Piece of cake. All right. All right, you'll see. You're going to get result. And I trust you will, 'cause you're, you know, you're pretty good. All right. This one, you have to do for me. You have to solve this one. I'm getting too much pressure from the commission. A lot of pressure. I can't even sleep. You understand? Too much missing females and nothing is happening. No, nuh worry yuhself, Soup, man. We have that one yah covered, man. We have that one yah covered. Okay, I trust you guys. Wah gwaan? Yuh nuh know nowhere a rent? Mi want a place, even if a one bedroom. Girl, mi nah tell no lie. Room hard fi get. Inna dem yah time yah, yuh nah go get no room. Mek mi know, girl, 'cause yuh know mi friend couch mi haffi a sleep, and mi tired and mi want somewhere fi miself now, so mi can do mi ting. Which part di man dem deh? 'Cause mi want some money inna di night yah. A early time a night now, girl, yuh haffi wait till likkle more. Yuh know, gi it bout half an hour, then yuh see hot man dem come out weh have di money. A lie? Of course. Want some US dollar inna di night. Memba seh mi out yah so every night, mi know bout it, a wah happen to yuh? Yeah, mi deh right yah so. I hope yuh charge dem right money, 'cause yuh see yuh look good. I know, right? Yeah, man, good night. Good night. Yeah, man, Detective Brown from Negril Police Station, undercover. Yeah, man. Yuh remember mi, don't? Yeah. Yeah, man, you are Chantel. Chantel, right? Yeah, man. Yuh know seh Keisha missing, right? Yeah, mi know. Okay, mi glad yuh know. Alright, so we're doing an investigation based upon the fact that the information that we have gathered, it leads her disappearance directly to you, because she leave her home in Portland to come to stay with you in Negril, and you were the last person she was with. Yes. So, we want to find out where she is. Yuh sure seh a missing she missing? Mi know seh she leave my yard and seh she gone a Portland up a her mother. So a since she go up a her mother she missing? Here's what. I'm going to leave my number with you. And please don't go anywhere. Make sure seh yuh stay close to your phone, because we'll be contacting you. So yuh sure seh a dat yuh come fi ask bout? Yeah, man, a dat mi Where she deh? Yeah, man, a dat mi definitely come fi ask bout. Oh, mi think yuh come fi buy some front too. No, man, no, man. A this we a do investigation about this specific case. So, alright, so take my number. Weh yuh number? Now, let me put it in. Alright, Detective Brown, alright? Yeah. Alright, so I'll be looking out for you, alright? Alright. Chantel. Wah gwaan? Yuh know seh mi a listen yuh conversation or nothing, yuh know, but mi hear di man like him a detective. And him a seh Keisha missing, a true? Mm-hmm. Him seh my friend Keisha missing. But mi nuh know wah him a talk bout. Keisha lef from my yard and gone a her mother yard. So from when dat? 'Cause di last time mi see Keisha, yuh know, she a work di bridge and dem something deh, so mi nuh know. Mi is not Keisha watchman, so mi cyaan know weh she deh. She seh she gone a her mumma yard, a her mumma yard she gone. Mi nuh know weh likkle dirty police bwoy come fi come question mi fah. Mi nuh like this at all. And then come put him number inna mi phone. A mussi all somebody him a look. Who to tell if a nuh so? Him never want nothing. Eh? Him never want nothing. Him nuh want nothing. Him look like him nuh come buy no front, but mi woulda sell him some. See seh yuh a work fi an early grave, yuh know. Try dat again, yuh hear? Let me out! Let me out! Try dat again, yuh hear? Seh mi never love yuh. Yuh parents dem wouldn't seh. Yuh hear mi seh? Dis a nuh love. Look pon mi. Look pon mi. Mi hungry. Mi tired. Mi waan bathe. Mi stink. Mi dirty. Please. Yuh think mi go through all a dis and mi nuh love yuh? Look pon mi. Please. Mama bathe. Yuh put on clothes pon mi, but mi need fi bathe, please. Mi need some, mi need fresh air. Alright. Eat di pizza and carry go bathe. Yuh hear? But Keisha, mi love yuh. All a dis a because mi love yuh. Oh. Weh di rest a di pizza deh? Yuh lucky mi even can count. Yuh buy one big slice a pizza, yuh only bring one. Alright. Okay, eat. Okay, eat. Hey, girl, yuh a wah? Yuh a idiot? Eh? Eh? A kill yuh waan mi kill yuh up yah so? Eh? Try dat, try dat again, yuh hear? Try dat again. As a matter of fact, scream out. Scream. Nobody will hear yuh. Yuh think dem call round yah so di middle a nowhere fi nothing at all? Eh? Don't mek mi hurt yuh. Just be good and live. And live and be good, yuh hear? Don't ramp wid mi. Gwaan nuh, man. Mi a go bathe wid di chain pon mi foot. When yuh Hello. Hello. Hi, sir. I'm looking for a place to rent around here. Do you know anyone by any chance? Like a house or? Yeah, just a house. One deh deh down deh so a rent, yuh know, but dem somebody gone wid it. But mi probably can help yuh look. Okay, yeah, that'd be nice. What's your name? Oh, I'm D for Dwayne. Cassidy. Cassidy, nice to meet you. So you're actually looking a place? Yeah, I need to stay in Jamaica for some time. For some time? Yeah. Jamaica would be nice to have you. We'll be happy to have you here. Yeah, well, I'm happy to be here. Land of food and water, you know. But I can actually help and see if I can find a house for you. Do you know how much? It's Jamaica. It's quite a bit expensive here. Really? Yeah. I heard Jamaica is quite cheap. I guess we just have to look. Okay. Right? So, okay. I can help you look. All right. But it's the first time in Jamaica, though? Yeah, it's my first time in Jamaica. So dis a one apartment, but mi nuh see no sign, like, no number, but mi know seh dem a rent it. But a like a one room, and yuh get yuh bathroom and yuh kitchen. Okay. Over deh so dem have another apartment over deh, weh yuh can probably check it out. Dem have, like, some two room over deh and some one room same way, but I think yuh have better price over deh. Okay. So we can check it out. Weh yuh seh? Waan look pon it? Yeah, let's go. Alright. So, this is a more upscale apartment. Right. So it's like yuh get a two room, yuh get a one room, and each a dem have dem own bathroom and kitchen. So, mi know di guy who own it, but mi nuh have him number pon mi now, but mi can get it fi yuh. Oh, it's very kind of you, actually, 'cause you don't know me like that. Tell you what, take my number, and when you're ready, I wanna thank you 'cause you actually helped me so much. Do you have a girlfriend? I would, I mean, I'm single, single like a Pringle, ready to mingle, you know. But I wouldn't mind going out with you, for real. I wouldn't mind. But let me just follow you out. Okay. On the main and make sure seh you're safe and thing. Thank you. Thank you very much. But you have my number, you can call me. You can call me anytime. Hello, is anybody home? Hello? Hello? Yes, sir? Yeah, good morning. Good morning. Yeah, man, I am Detective Brown. Yeah, man. Detective who? Detective Brown from the Negril Police Station. I am here to do a little bit of investigation in regards to the disappearance of Keisha, Keisha Wilson. Keisha missing? Yeah, she's missing. Is your son here? No, my son is not here. When your son get back, tell him to visit us at the station, 'cause we'd love to have a word with him. So, Mister Brown, what my son have to do with Keisha missing, sir? I'm not going to say your son has anything to do with Keisha's disappearance, but at least we'd love to talk to him to find out if at least he has seen her. Well, Mister Brown, mek mi tell yuh di truth, sir. Yuh see di last time mi see Keisha, a when Keisha come to mi, yuh know, sir, come complain bout mi son. And a right inna mi hand Keisha stab him, yuh know. Yuh never know bout dat? Well, to be honest, that's the first news to me, because you nor your son never come by the station and report it, so we don't have any information in regards to that. But a case like this now, it make mi start think if it's some form of retaliation from your son. But anyway, I'm not going to jump to any speculation. Just tell him to come by the station. I will tell him when time him come back. I will tell him. I will tell him, sir. Have a good day, yeah, sir. All right then, yeah, man. All right, sir. Mommy! Mother! Yuh used to mi so well inna fi mi room, yuh come about yuh mother, mommy, mother. Mr. Brown, one detective from Negril, just come here and inquire about yuh and Keisha disappearance. Yuh have anything fi do wid it? So, mommy, wah yuh mean police come and look fi mi? Yuh nuh hear mi seh? Yuh nuh understand wah mi just seh a while ago? Dem a investigate di disappearance of Keisha. Mek sure yuh don't have anything to do wid Keisha disappearance. Yuh hear mi a warn yuh? Because di last time when yuh lef yah, yuh tell mi how much yuh a meditate. And yuh a meditate because yuh nah tek di stabbing like dat. So, mommy, mi, yuh think seh mi woulda do Keisha something? Mi, mommy, yuh one good, good, good son, mommy, yuh feel like seh mi woulda do Keisha something? Eh? Yuh a shake mi. A one ting mi haffi tell yuh seh, if yuh have anything fi do wid Keisha disappearance, hey, mi done wid yuh. Yuh hear mi a tell yuh seh? Mommy, mi a nuh dem type a man deh fi do Keisha nothing. Mi a yuh son, mi woulda never do Keisha nothing at all. Mi love Keisha, even though she stab mi inna mi back. Mi love her. Mi nuh do nothing fi hurt her. Or fi seh, yuh see mi? Mi a nuh dem type a man deh, mommy. So mi nuh want yuh really a pree mi like dat. Well, di police dem want yuh fi come down a Negril police station. One detective down deh, wah him name? Detective Brown. Him seh yuh must come down a station. So gwaan down deh go clear yuh name. But yuh see, if yuh have nothing fi do wid Keisha, nuh send call mi. Nuh send call mi. Hey, mi a nuh one a dem parents weh go walk wid placard and gwaan like mi nuh have no sense, yuh know. Energy flows where attention goes, yeah. Energy flows where attention goes, oh Lord. Yeah, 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 yeah. Energy flows where attention goes, yeah. Yes, Mr. Dwayne. Yuh know wah wi call yuh down yah fah, right? No, sir. Tek off yuh hat. Tek off yuh hat, boss. Alright. Reason why wi call yuh down here is yuh know dat yuh girlfriend is missing, right? Mi girlfriend, mi and di girl nuh deh. Mi and her lef long time. Based on di information dat wi have, you are one of di last known person dat she was with. From she lef mi yard, from she lef mi yard, mi nuh see her back, yuh know. From she lef mi yard and gone bout him business, mi nuh see her back, so mi nuh know nothing, mi nuh know nothing bout her and her missing. She probably a deh a some man yard and a cool out. Alright, so yuh and she never have no form of altercation? Mi and she good, she lef peaceful and seh she a go down her granny. Peaceful. She lef and seh she a go down her granny, and from she go down deh, mi nuh see her back. All yuh do, mek sure yuh lef yuh number, and wi a go tek yuh fingerprint fi ensure seh wi can find yuh when wi need yuh. But how yuh tek dem, yuh see, mi tell yuh seh mi nuh know bout her, mi nuh involve inna nothing. We're not saying that you're involved, yuh know. We're just making sure we take all necessary precaution. Alright? But mi nuh have nothing fi do wid it, so wah mi a go do wid dat? Nah, man, just stay close. Wi finish wid yuh now, man. So just mek sure yuh stay close, alright, sir? I'm a busy man, yuh know, sir. Alright, yuh good. Come dat way. Yuh good. Yuh good. Hello? Chantel! Wah gwaan? Yeah, mi know seh a yuh, mi deh a Red Ground. Alright, mi deh down inna di town, man. Mi deh down inna di town. A lie. Mi easy fi find, man. Just go a di bike stand and tell di bike man seh fi drop yuh a Chantel yard. One red, gold and green gate, yuh cyaan lost. Dem know weh mi live, man. Alright, don't move. Mi a forward, mi a forward. Chantel. I see yuh reach fast, my youth. Yuh know I come on a urgency, yuh know. A wah happen, yuh know? Yuh hear mi come link yuh bout. A down a station mi a come from, yuh know. Dem a try interrogate mi, a ask mi bout Keisha, which part Keisha deh and something. Mi tell dem seh mi nuh know bout Keisha, which mi actually nuh know weh Keisha deh. Yuh see mi? Yeah. But mi come fi talk to yuh. Because a yuh did tell mi seh, yo, Keisha deh a Negril, weh, weh, weh. Yuh see mi? And mi nuh want, if dem come fi ask yuh nothing, yuh come tell dem seh, yuh did tell mi seh she down a Negril, yuh know. Dwayne. If yuh seh if nothing, listen to mi now. Hold on deh, hold on deh. Mi nuh like dem kinda talking deh weh yuh a mek. Weh yuh a talk bout? Weh yuh waan seh? Weh yuh a try fi seh? Mi seh, if nothing happen, or if mi a go down, yuh a go down too. Just nuh tell dem seh yuh did tell mi seh she deh a Negril. A diss yuh just diss mi. Mi look like a snitch to yuh? A wah happen to yuh, my youth? Mi never seh yuh a snitch nor snake, yuh know. So weh yuh a talk bout? Mi just a tell yuh. My youth, come to mi straight wid yuh argument dem. A weh yuh feel like? Chantel, so, Chantel, weh Keisha deh? Mi nuh know weh Keisha deh. But mi just come fi tell yuh seh, yo, Ray, don't call mi name to di police. That's all mi come fi tell yuh. Oh, yuh a tek mi fi informer or wah? Why yuh sound like yuh involved inna Keisha missing thing so? A wah happen to yuh? Mi nuh know weh Keisha deh and yuh seh yuh nuh know weh Keisha deh. Weh yuh come to mi? A dem something, if I know I send yuh a di wrong gate. A what kinda thing dis yuh come to mi wid, my youth? So yuh a behave. A so yuh a behave. Yuh cyaan come to mi and deh come style mi dem kinda way deh. If yuh woman missing, yuh talk bout him missing thing inna one different way. Nuh come gwaan like yuh think seh mi a go go to no police and tell dem seh yuh involved inna whatever. Mi just a tell yuh seh fi keep yuh mouth outta mi business. Mi nuh inna yuh business. Dat yuh carry come to mi a mi yard. Right. Yeah, look pon mi. Yuh come to yuh senses then now? Yuh come to yuh senses then now? Bout what? Yuh mean bout what? Yuh think seh if mi never love yuh, mi woulda carry food come gi yuh? Eh? Yuh need fi stop wah yuh a do. And mek mi tek yuh outta here. When? It's not when, but it's when yuh come to your senses and stop di foolishness. Stop play wid mi. Keisha, mi love yuh. I love you too. Want yuh fi eat, and then bathe, and then come mek wi have sex. 'Cause a long time mi nuh have no sex. Oh, I'm a bit, come back. Alright, finish eat. Yeah. Finish eat. Finish eat, baby. Finish eat. Wah tek yuh so long in deh, man? Look pon mi. You don't miss this? Hmm? Yuh a come go yah now. So yuh see mi like inna 2 days time. 2 days? 2 days. 2 days too long. I see you finally coming to your senses. Wah yuh a try fi do? A style yuh waan style mi? Hmm? Yuh see, dis time when mi lock yuh up, mi a lock yuh up fi good. Yuh hear? Fi good. So nuh bodda feel like seh yuh can do dat, play dat wid mi again. Yuh hear? Yuh hear? Dwayne, too much about me, so do you wanna tell me a bit about yourself? I know you said you don't have a girlfriend, but just tell me about your previous relationship, I guess. My last relationship weh mi did have, yuh know, dog bite her up and she end up crippled, so mi end up, yuh see mi? A dog? Yeah, dog. Really? Some vicious dogs bite her up, so. To death? Well, she never dead, but she crippled, so. So you really left her just 'cause she crippled? I mean, not because she crippled, but we come to a mutual understanding because we couldn't have sex, so therefore she tell mi seh. Really? Yeah, I mean, she crippled. We can't do nothing. She can't do nothing what she used to do, and it just couldn't work out, so. Okay. Yeah, that was just that. Listen, if it wasn't for you, I wouldn't be able to find a house, so thank you for that. I mean, that glow that your face had the day when I saw you, you know, I couldn't resist but to give you my service. And I wanna give you the full service too, you know, but we shall get there. Energy flows where attention goes, yeah. Energy flows where attention goes, oh Lord. Yeah, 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 yeah. Energy flows where attention goes, yeah. Energy flows where attention goes, yeah. There's a place, there's a time for us to look within. 'Cause I know love is Jovi? Yeah. How a gwaan fi yuh night? Night so bad. Anyway, cut long story short, before we go any further about di night, yuh see di room weh mi inna now? Mi a go move so yuh can get da room deh. Oh, up a weh yuh a stay right now? Yes, di place weh mi a stay now, mi a go move. So when yuh a move? Mi get somewhere else. Thank God, 'cause mi tired fi sleep pon di couch, yuh know. Mi tired. Mi understand. Mi back a hurt mi and all these things. But nuh worry yuhself, a true mi rate yuh, mek mi tell yuh, mi nuh want nobody else get it, 'cause yuh did ask mi. So mi just come link yuh a man, but we just work di road right now. Alright. Alright. Yeah, man. Yes, good evening, young miss. Good evening. Yeah, man, the name is Detective Brown. Yeah, man, I'm looking for one Chantel. Is she here? No, Chantel isn't here. You know where I can find her? No. All right. If you get in contact with her, I'm going to leave my number with you. You can call me and just tell her Detective Brown is looking for him, all right? You can take the number. The number is 274 5040. All right? So what should I tell her it's about? Just tell him it's Detective Brown from the Negril Police Station. I just want to have a word with her, all right? All right then. All right then. Thank you very much for your time. Yeah, man, no problem. Yes, Soup. Afternoon. Brown here. Yeah, man, I'm calling to just to give you some update in regards to the missing female. Based upon the information that we have gathered so far from the friend and the boyfriend, the both of them sound like dem know wah a gwaan. It's just that they're not talking. The friend sound like she's all over the place. The boyfriend sound a sort of way. So I am definitely on the case. I think we're getting closer to uncovering the truth. But presently, I'm at the undisclosed location. I'm going to call Parks and see if I can update her with what I know and find out what she know and see if we can bring this case to a close. All right then, Soup. If in case of anything, I'll definitely call you and keep you posted. Bwoy, this case is kinda getting to me, I don't know, because I feel like we're getting close, but based upon what the friend is saying, she sound like she know something. And also based on what the boyfriend is saying, two of dem sound like they're in on it. So we feel like we're getting close. So what have you discovered so far? Right. So I asked him about his girlfriend, and he said that she a cripple now, and that she was in a car accident, and that he just left her because they couldn't have sex. And what kind of foolishness that? Yeah, because that's further from the truth. That don't make any sense. So I think he's hiding something for sure, and I think he knows more than he's telling us. All right, so I want you to follow him. Take some pictures, get some video, and see if we can bring this thing to a close. 'Cause the country and the Soup is counting on us. All right? All right? All right then. Yeah, man. So make sure you be safe, all right? All right. Brown? Brown, I'm following suspect into the bush. He's there by the old house. So if anything suspicious happens, I'm going to call you. So make sure you keep your phone by you, all right? Nuh bother wid dat, man. Nuh bother feel like seh yuh can get weh. Yuh think a like di last time dis? Think a like di last time yuh try fi get weh? Dis time a go be rougher yet. Hear? Think a like di last time? Dis time a go be rougher yet. Oh. But I feel like I can't come play. Come on. Let me tell you this. Detective Brown? Detective Brown, this is Sergeant Parks. I just locate the suspect and it look like he has a girl tied up. Detective, if you come right now, I don't know if he's going to kill her or damage her in any way. So I'm going to send you WhatsApp location now so you can come meet me, okay? If you hurry up and come, all right? Okay. Yo, don't move. Don't move. Yo, just put your hand in yuh ear, man. Put your hand in yuh ear. Come here. Alright, you're alright, you're alright. Give me a key. Give me a key. Where? Keisha, look, look, a likkle joke. Just tell him seh a likkle joke, Keisha. Hey, boy. Stop yuh noise, man. Keisha, Keisha, calm down. Calm down, Keisha. Calm down. Calm down. Yuh alright now, man. Calm down. Yuh dead. Calm down, calm down, man. Hey, boy. Come, man. Come. Your turn now. Come. Hey, boy. Turn yuh back. Turn yuh back. Turn yuh back. Turn yuh back. Put yuh hand behind yuh back. Keisha! Man, she just light yuh up right yah so. Please, officer, please, don't do mi nothing. Mi nuh never do. I don't know if the audio quality sound any better, but we just received a brand new mic. Hopefully the audio sound a little bit better, because that's one of our main focus in trying to get this thing correct. All right, as it pertains to the audio. Yes, so we are at the end of another movie, and this is part two of Live to Fight Another Day. Thank you guys for watching. It is a pleasure to create this part two, because I know we have done a lot of movies that we have not concluded. So mi try mi best fi ensure seh this movie we go to a part two and we nuh wait fi ever fi do it, but we do it. So and those are some of the things that we want to do when movies are not concluded. We try to see if we can give unu a part two fi just ease unu mind and mek unu happy. Because what we're doing is not just for ourselves, it's for you, the subscribers. So we a do it fi unu. So thank you very much. One of the short-term goal, or I don't know if it's long-term or short-term, but it's a goal nonetheless, I have been working towards is ensuring that I situate and position myself in the direction of going to a network in terms of Netflix or any one of those big networks abroad. And I think we are ready. It's just that there are a few things that we need to put in place, like we need to get that perfect camera. Last year, I thought getting the Blackmagic was the deal in terms of making sure we get something we can film go to Netflix. But it can go to Netflix, but we're trying to get a camera that we can do Netflix originals. Because that's the thing, you always can get a camera that can film go to Netflix, but ensure that we can get Netflix originals. So I am in the search of trying to get a Sony FX3. The finance nuh deh deh, but we're definitely trying our best to get it. I don't know if there are persons out there that can afford it. You know, it costs $5,000 for one, and we are trying to see if we can get three, because we're trying to ensure so we can shoot from different angles at the same time. So that's one of the main focus. So if there are persons out there that want to help, it does not necessarily mean that you have to find $3,000. It can be five, it can be $100, it can be whatever you can afford. Because we're trying to get the perfect setup to see if we can start doing some professional work fi go outside of YouTube. Camera, lighting setup, microphone, you know, the whole deal. We're working towards it, and that's our short-term goal. Whenever that happens, then it's another step in the right direction in terms of making sure that we can create an atmosphere where people can be gainfully employed in Jamaica. Because you realize a lot of persons a run left Jamaica, and it's because of the money. And for me, as a Jamaican, I don't want to leave Jamaica. I love Jamaica, and I want to see better for Jamaica. And I feel like creating content, making movies for bigger platforms can be the deal. It can be the deal breaker for me. It can be the deal breaker for a lot more Jamaicans who want to show their skill and earn their craft. So that's about it. Big up to everybody that continue to support what we a do. Big up to Fire, big up to Candy, big up to Popeye, big up to Alton, big up to every single person who tek part inna what we a do. If mi nuh call a name, it's not that mi a try fi forget nobody, but thank you to everybody who always a ensure seh, yo, we mek di ting dem possible. And hopefully we can see some a di old actors dem back inna di place soon. Yuh know what mi a seh? September is a new cycle of getting things out. So big up unu self, continue to support what we do as we continue to do what we do and make it possible for you guys. Thanks much. Love unu.